ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទពេលនេះគឺម៉ោង 5:25 នាទីព្រឹកបាទម៉ោង 5:25 នាទីព្រឹកបាទថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី 25ដែរខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2022បាទម៉ោងព្រឹកស្មើនៅខ្ញុំនឹកឃើញដល់ថ្ងៃដែរបងស្រីសិស្ធិរាគាត់ខលប្រាប់ខ្ញុំកាលម្ដងគាត់ស្លាប់បាទព្រឹកអញ្ចឹងឯងព្រឹកម៉ោង 5 កន្លះអញ្ចឹង នឹងហើយសំណោះគាត់មែនតើបងប្អូនហើយឥឡូវនេះខ្ញុំមានបេសកកម្មមួយបន្ទាន់មួយបាទគឺត្រូវនាំយកថវិកាចំនួន 1000 ដុល្លារពីអ្នកផ្ដល់អំណោយអនាមឹកម្នាក់ដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសអូស្ត្រាលីបាទយកមកជូនបងស្រីសឿធីរ៉ានឹងឥឡូវខ្ញុំចូលដកលុយខ្ញុំបាទដើម្បីយកលុយសុទ្ធទៅជូនគាត់ អញ្ចឹងណាបាទក៏សូមអរគុណទៅដល់បងប្អូនស្រីបាទដែលជាអ្នកផ្ដល់អំណោយអនាមឹកដោយសុំមិនបញ្ចេញឈ្មោះបាទគាត់ធ្វើទានគាត់ថាគាត់ចង់បញ្ចេញឈ្មោះអញ្ចឹងណាហើយការពិតទៅគាត់អត់ខ្វល់ចំពោះរឿងការផុសវីដេអូមិនផុសវីដេអូអីទេប៉ុន្តែនេះដើម្បីបញ្ជាក់នៅភាពស្មោះត្រង់របស់ខ្ញុំបាទគឺខ្ញុំត្រូវតែភ្ញាក់ពីព្រឹកថ្ងៃនេះដើម្បីយក ថាវិការនេះទៅជូនបងប្អូនស្រីសុធារាដែលថាខ្ញុំមានការរវល់នឹងការងារច្រើនអញ្ចឹងណាហើយកន្លងមកបើបន្តពីខ្ញុំជួយគាត់ហើយក៏ខ្ញុំមិនបានបន្តផលិតវីដេអូអីទៀតដែរដែលថាពេលខ្លះយើងផលិតវីដេអូច្រើនពេលវាអាចធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់អារម្មណ៍អ្នកមើលអ្នកខ្លះមិនសប្បាយចិត្តអ្នកខ្លះរិះគន់អីចឹងទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវអូខេខ្ញុំអត់និយាយច្រើនទេគឺខ្ញុំចុះទៅដកលុយដើម្បីយកលុយទៅឲ្យគាត់បាទខ្ញុំប
បាទហើយនេះទស្សនវិជ្ជាព្រលឹមឡើងបាទនៅងឹតងឹតឡើងទេប្រជាជនយើងក៏ក្រោបធ្វើកបរបររស់ស៊ីច្រើនណាហើយអ្វីដែលជាការខកចិត្តដែលខ្ញុំប្រាប់ចង់ប្រាប់បងប្អូនប្រជាជនទាំងអស់គ្នានៅពេលនេះគឺថាមិញហ្នឹងពេលដែលខ្ញុំចុះទៅដល់ធនាគារ ABA គឺព្រះជាម្ចាស់ហើយខ្ញុំមិនបានយកកាត ABA ខ្ញុំមកទេបាទស្ទាបកប៉ាល់ទៅមើលកបបលុយសិទ្ធិកាតធនាគារផ្សេងបាទនេះគឺជាស្ពានបងប្អូនណាស្ពានច្បាប់7/7ឥឡូវហ្នឹងវិធីតែមួយគឺខ្ញុំអត់ត្រឡប់ទៅផ្ទះខ្ញុំវិញទេខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តថាធ្វើដំណើរទៅបាទទៅវត្តវិហារត្រាញ់ទីកន្លែងដែលបងប្អូនសិទ្ធិរាស្នាក់នៅហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការ transfer លុយពីកងធនាគារ ABA ខ្ញុំចូលកងធនាគាររបស់បងប្អូនសិទ្ធិរាតែម្ដងបាទបាទយើងអង្គុយទល់មុខគ្នាគឺយើង transfer ចេញពីកងខ្ញុំបាទគណនីរបស់ខ្ញុំទៅគណនីរបស់គាត់តែម្ដងបាទណាមួយខ្ជិលបកុលប្រាក់សុទ្ធឲ្យគាត់ចឹងណាចឹងម្ចាស់ជំនួយក៏អាចឃើញផ្ទាល់ដែរថាខ្ញុំធ្វើការបាទផ្ទេរលុយចេញពីកងធនាគារខ្ញុំទៅគាត់តែម្ដងមកទៅក៏ស្រួលម្យ៉ាងដែរហ្នឹងណាខ្ជិលជួយជិះផ្លេចកាតហើយហ្នឹងបាទហើយខ្ញុំចុះពីស្ពានក្បាលខ្នល់ហើយបងប្អូនបាទខ្ញុំធ្វើការបើកកាត់ទៅផ្លូវ60បាទដើម្បីបុកទៅផ្លូវគូស្រូវណាហើយគឺពីគូស្រូវទៅវត្តវាមានចម្ងាយ7គីឡូម៉ែត្របាទបាទនេះគឺជាបាទ stop ការ stop ផ្លូវ60ណាដែលសម្ដេចហ៊ុនសែនគាត់ប្រកាសថ្ងៃមុនបើកការឋានសាងសង់ស្ពានហ្នឹងណាបាទទាំងទីទៀតយើងមានស្ពាននៅកន្លែងនេះមួយទៀតហើយអញ្ចឹងនេះគឺផ្លូវ60បងប្អូនណាខ្ញុំធ្វើដំណើរពីនេះទៅគូស្រូវប្រហែលជាខ្ញុំគិតថា10នាទីចុះបាទហើយទៅដល់គូស្រូវយើងនឹងចាប់យកផ្លូវទៅខេត្តតាកែវបាទគឺផ្លូវជាលេខ2បាទជាបងប្អូនតាមដានវីដេអូនេះកុំព្រិចភ្នែកអសោះណាបងប្អូនណាបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការពន្យាបងប្អូនស្រីសុសធីរាថាគាត់ពន្យាបណ្ណាបងខ្ញុំបានប្រាប់គាត់ទេយំមិញបាទពេលនេះគឺម៉ោង5:34 នាទីបងប្អូនបាទម៉ោង5:34នាទីព្រឹកថ្ងៃទី25ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2022អូទីក្រុងយើងស្អាតណាស់ព្រលឹមឡើងថ្ងៃក៏មិនទាន់ដូចជារះដែរថ្ងៃហ្នឹងហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំនៅលើផ្លូវ60បងប្អូនណាបាទធ្វើដំណើរទៅតំបន់គូស្រូវហើយយើងទៅដល់គូស្រូវហើយគឺយើងយកផ្លូវជាតិលេខ2ហ្នឹងបាទមេឃអត់ទាន់ភ្លឺទេមេឃនៅលើកន្លែងទេបាទ
lần này cứ mong 5:38 nâng ai chăm lên lưu phần 60 hai bên ní nhóm mà đón cái hai thả Eon tí bay đại cửu nâng bác chạp chạp ní bà ní cứ Eon bay bằng con lưu phần 60 chỉ chết bà gái tham nhóm đang được chết bà khai nắp bì nâng ai nhóm bà bà dương tư mơ tư chuyên đáy cứ thằng ngày được chạp đàm rè chênh phân lưu mà hai cứ chết rê hai thằng ngày bằng con sát ông con ơi thằng ngày chết rê hai bà bằng con ơi chết lưu nè thằng nhau con sát áp là học sập bà chết lưu hai chết lưu bên tên nè bằng con bà lại này cứ mong buồn mong pram sai sắp buồn nè tì cái bóng tên liền khăn nào luôn nè nhóm xe màn tập liền cái liền khăn nào luôn sao khăn nào nên thật tên liền của làn thông chả ná làn thông đất đầy mà làn bốc nó ngô còn bị nhạc tên á có đấy mà bà cái nó khỏi bọc đạp với nhóm mà nay thế bóng chẳng tập muốn bóng chơi cho bà sắp sắp bài tạm lời bóng nâng ai bọn bọn ốc nia lời ni nhóm nở lư cái hai cầm đập lời lịch bí á mà lời nâng cứ nhóm mở đo rung bụng mũ hai cái hai ta rung bụng mũ cô srâu bị đà mà nà nâng ai rung bụng mũ cô srâu mà nhóm cách sinh nhô thức hàng chuyên mà cứ dương chị mùi chúm mà vô lời chị lịch bí tất đài lý cứ chụp buộc tất khai tất cài của bọn bọn á mà chẳng bị ní bị cua sơ rớt từ đó vọt về hìa trang nắng nhóm kết thả bằng bờ cơ lâu mà bằng bờ cơ lâu thì nâng cái lại như sư ra quật sẵn nạp nữ nâng vọt nâng mà chẳng bóng ôn để thả trong chụp sư thị ra trong chụp ấy nâng ai mơ video ní tất đăng đăng thả sư thị ra nâng lại na thua đâm nói dạng mạch ấy dạng mạch mà cứ sưu mà khởi video nhóm ní cứ sưu nhóm thua ấy mà sát mà miền bị bạ thì em còn ý là nịnh đâu ai mà bọt bọn bọn chỉ làm thay để chia mình là nất nẹ chỉ làm cái trả được khiêm xong bọn ơi mà sát nào bọn ơi thằng ai chập làm rồi hay นี่คือมองพรามหาสบุนิตีมองมันจะพลื้อนะว่าการแต่พลื้อเตอร์พลื้อเตอร์พลื้อเตอร์นี่ยมฉลองกัดสปินนะครับสปินระเบิดเลื่อนมาทีเทียดนอนแล้วอายุเว้ยนางไอ้บองพลยืนบาตามพลอยเฉลี่ยปีนั้งบาเป็นยืนหัวสปินบุยสปินสปินเลขดอกปีอะบางคนเคยนี่เคยดามเชื่อมวยนี่ขังช่วยนายทมบางคนนะบ่าจังบางคนบอดโจลมาในยมบอดโจลเลยบ่าในดามเชื่อมวยทมอันเนี่ยบ่าภาษาเพลย์โจลเวียบังเวียบังดามมาเนี่ยบังดามกับขบเนี่ยจังนะจังบางคนบอดโจลเต้นี่ดามเชื่อทมบางคนบอดโจลเต้บางคนบางคนเคยนี่นี่บางคนเคยเนี่ยก็ดามวัดวิเฮตรันยังบ่นะมาวัดวิหารตรังนั่งไงนี่บนรอยไม้เต้บนวิหารตรังจังบนโจตามพลังเต้บนรอยไม้ดอลวัวไรจังไงเลยนี่เป็นมองจุดประมุ่ยละมอมมาฟังมันตีคือพลื้อใจจังขี้มาบ้าขี้มาสปรายซื้อสติราบานไอ้บนไปจะกดเนี่ยเอาไปหยอดปรับก็เต้ปรับตักยมเมาเต้นั่งไงใต้ปอนเมียนบอกกดขี้มตามด่านเรียงรถไงสายังไม่บางคนเราสาธาตามธรรมดาขยมช่วยนานมาเนี้ยคือช่วยหาคือจอบยมมาจองมันต่อมาจูบหยิบโยบหรือก็เพื่อไอ้ตระไรตระไรจังนะนั่นไงพอแต่ปอมเมียนปีบกคนก็คือขยมตามดังรอทั้งไงทั้งอ่ะมานี่คือวัดวิเฮตรันยังได้ยิงโจทย์ตะขนมน้ำใบ
trời quạt đi nhom tăng bị bon mà rồi ngày ở bon sập mà nhom đang thật quạt kê nơi này nơi này nhom đang thế đang thật quạt nơi không quạt bọn thi ra nơi này nè sư thi ra nơi này nè nè có thấu mày ok ở con chân mà ni con nó có thấu này con nó có thấu này là nhung từ rồi cột nông cột thấu nâng ai bọn con đang nè là ni mong phẩm mũi cốt mà nhung mà đòn vọt về hiện trạng mà hay ni cứ chia cột là sư thi ra cột nặng nơi chẳng nhóm nâng tới rô cốt nằm bây bà nằm bây transfer lưu ở cốt mà phoan đá lá vì nẹ bò đá chá anh nằm mực mà nẹ bà đầy rô nông bà tế ô xà lì chẳng mong bà ôn tạm nằm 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 cốt thật khi mau tế bà con chẳng con chá nơi nơi ná thì ra nơi kháng lớn con chá rô chá sáu mình chá sáu ấy phía phía chá ấy đó ở đây đây nhóm bà nhóm vô tạm cao mà chuyên cốt và lấy những làng từ kháng lơ ở đấy không cha và con cha ta thuyền này chả sao là bạc là mồm mà lấy những làng từ kháng lơ bông hôn làng từ kháng lơ à chỉ bật tục mùi ní ra bọn phải lưu á nhà là một dưới lời ở một bọn ở bì nè Australia á mẹ xuống không ơi bì nè Australia ở nhà mà bọn dụng mình nắng thì cặp bất bọn là bố lên nó bọt chẳng màu thì à, lấy mình chỗ đồ ế bì ế bì lên từ đó là anh nắng ăn miếng cạp tiếp cặp bao giờ là bằng máu bằng transfer lôi ở này toàn chụp còng ở này mỏng trắng nè thì làm nhẹ lắm các bạn đấy à lấy máu bằng pram trắng máu mỏng bằng máu tăng máu pram mà phơi pram một tí rồi ở chụp mấy miếng kẹp nhà lôi chụp còng nhóm mà còn là nhóm mà còn dễ lấy vì nơi ô xử lý nè và thầy còn ở trên muốn được sợ còn là nằm mất á chẳng nhóm có làm là nó nhẹ à từ đó lùi từ bây từ đó công thì nhiều kia nhưng phải vô can tới chỗ từ đó là người ta transfer ai vừa nói tới xuống mà tôi chẳng tới à thì mau khởi thì đã để nhớ phồn sấy phồn sấy cho lời ở này chăm chạy công á thì tiệm bằng bài nhỏ đấy nè nè ok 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 ba chẳng bằng phồn đó ní hay còn đôi chi mà cha chấm đuôi mà pon là lá đây chi phồn sấy là nằm mực nắng là lời nắng trong bàn transfer lùi mà pon là lá pi tu sập đại nhóm chúng bọn sợi sợi thi ra bà này nè bà này cứ mà pon đô la mà trên bị công tình kia nhom bà tự cọt nè mà nàng nhom máu ngắt ngắt ở đói bọn đăng tê
chẳng đằng ngay chẳng ở con ná ở con ôn sài nam mất nơi bờ tây australia mà là cứ lấy lối ban đó đáy thảm cá ban đó đáy thì ra hai mà đi con quạt hello nè chẳng này à chụp bò chụp này ba ná ôn ôn sài nam mất con ở chợ con ở trong bà hà như thế mà pon là lápi australia bỏ ra chui bộ này chẳng nữa mình không chúng mình con được là cha bạn được tuôn hai bà ba ông Philip cột ban do mặc áo của ông đó tọa đài hai cha bà mặc đó transfer chỗ Philip mong được ra từ đó ABA nhóm play card thế này mà bong play card đó là thế nó khách tới và đó chơi bộ từ vô card mình xong chân bộ ai cũng xây nơi một tay Australia nên tập hẹn bóng cơ hai sập cái việc đó hai mình sầm nàng đó bên môi chỉ vật mà ok ở con tràn sọc sờ vai bong có từ mình đây một bong đòn bong thọt đấy ok ông từ với nhá nè ok bye bye thưa ra ba sọc sờ vai ba này cứ chết ba thiệt mà đài con đó nè này ba ok ở con sọc sờ vai bye bye ok bong từ với nhá nè ba là con bye bye nhưng mà nãy thằng anh cũng lìa ba con máu tăng pi lần ngất ba pi để nhôm chênh máu nhôm được khơi ngay để mà đai ải sập máu pram đôi khi này ok bye bye bon bye bye.